You're listening to KICH 630 AM Agana, Guam. Kot en mi achon tiwen chon amanau. O pwan en mi ach nenieno. Mei wor wokisin non Paipen a weires ngonuk om kopwe weweiti? Ika ka resin kutta ion epwe anisuk ren ponuen om na kapas eis. Iwe, ach ei program Paipen a Apasa a tongeni anisuk me ponueni om na kapas eis non Paipen. Kokkori nouch ei phone number, 671 689 9990, 671 689 9990. Ach sipwe anisuk ren om na kapas eis seni met mei mak non nouch Paipen. Iwe, iei ach ewe program, Paipen a Apasa. Iwe fakkun pwan nekunion annim ngenikich meinisin, kinisou mwareiti Kot pwe sia pwan tufichin pwan chiechi fengen pwan non ach eu new episode ren Paipen a Apasa live. Iei sia pwan live won Guam non ach ewe studio non Pwipwi Souneng Radio. Chiechiach non ach ei studio ikenai iwe nouch ewe host, Brother Alex Romoningo. Nekunion annim ngonuk pwipwi. Fokkun nekunion annim. Wesewesen nekunion annim. Kinisou, kinisou. Ifa usun ikenai? O, matara. Ese pwan osukosuk. Amen, amen. Fokkun iwe chok. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Iwe. Ina met ena sipwe era. Akkom. Mwareiti Kot. Akkomwen ach ei program iwe mwareiti, fokkun mwareiti Kot. Amen, amen, amen. Iwe, iei ach ewe program ian sia wesewesen mongo ika pwan witiwiti om kopwe pwan kokkorikich ren om kana kapas eis non Paipen. Nouch ei phone number mei suk ngonuk om kopwe kokkorikich ika pun mei wor om kapas eis me non Paipen. Ien nouch ei phone number, 671-689-9990. 671-689-9990. En mi tongeni pwan comment-iti won nouch ei live video om kapas eis me non Paipen, iwe ika pwe sia kuna iwe sia pwan achocho ngeni me pwan ponueni atun ach ei live ikenai. Nge ika pwe sise kuna, ika pwe si mangeiti, iwe next week Thursday, iwe sipwe pwan achocho ngeni ach sipwe pwan ponueni. Ese pwan wor met ke mochen pwan ereni nouch kei viewers online, ika me pwan chiechiach chon fitikich? Tongen Kot. Tongen Kot. Epwe chok nonnom remi meinisin. Amen. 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 Okay, ika pun en minafo ngeni ach ei channel, ngang pwan tingor ngonuk ika kose mochen kopwe kan pwan follow-nikich. Follow-nikich won Facebook, follow-nikich pwan won YouTube, subscribe ngeni ach na YouTube channel. Kose mochen pwan anisikich me support-ini ach ei live ikenai me pwan share nouch ei video ngeni chiechiom won Facebook, ika fen pwan famini, chienach won Facebook. Iwe sipwe ne tonong ei poputan ach ei program ikenai, sipwe akkom chiechi fengen non iotek. Sia iotek. Jiowa Kot mi napanap non nang, sia fakkun kinisou me mwareituk ren om tong me om umoumoch ngenikem. Kinisou chapur ngonuk ren fangeni om manau pochokun ngenikem meinisin. Kose mochen kopwe etikem non ei program, non om ei program. Kose mochen kopwe pwan anisikem me ponueni ekkei kapas eis ngenikem non om kapas main. Ngenikem Ngun mi Fel pwe epwe wisen emweni awem me ekiekim. O kose mochen main kopwe pwan tumunukem seni ewe chon efitiar pwe esap pwan osukosuka ei fansoun chiechi fengen ikenai. Iei ach iotek me ach tingor ngonuk main Jises, non itom mi pin, omusano ach tipis. Amen. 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 Iwe, kinisou chapur. Sipwe ne tonong ach kei kapas eis. Ach ei ewe kapas eis ikenai era, ewe mwan e pwan fiti Jises me irapenges, e tingorei Jises pwe epwe chechemeni non muun. Ian a nonnom ia ikenai? Fan pwun, non peiasan, ika nang? Ewer. Iwe, Paipen mi fokkun fat. E chok momour fan pwun non peiasan. Namani ika ewe sokkun re mano atun Adam, ra kitetter. Ra chok winiti dust. Ien met Pukepin era non Genesis, sopun 3, wokisin 19. Kose mochen anneani wena. Okay, iwe, sipwe pwan no ngeni Genesis sopun 3 wokisin 19 a apasa, kopwe mongonom fan mononom, tori om kopwe winiti pwun ka for seni. Pwun, o, tori om kopwe winiti pwun ewe ka for seni. Pun pwun en, iei popun om kopwe winiti pwun. Ewe ka for seni. Pun pwun en. Ika en pwun. Ese wor ngun. Pukepin a pwan affata pwe ese wor. Non ach ewe, ifa, ewe eu, ach kan program sipwe pwan test drive-ini ikenai. Iwe pwich ewe era mi wor ngun. Nge sipwe iei, non ei program iei, sipwe proof-ini ngeni, ika ngenikich aramas. Puken Kot, noun Kot puk, era ese wor ngun. Iwe, anneani Ecclesiastes, 3 sopun 19. Okay, Ecclesiastes sopun 3. 3, wokisin fite ina? 19. Pwan 19 chok? 19, 21. Okay. Iwe iei met ei wokisin a apasa, Ecclesiastes sopun 3 wokisin 19 ngeni 21. Pun soponon manauen aramas me soponon manauen man a wewe chok. Usun aramas ra mano, ina usun man ra pwan mano. Ir meinisin ra ani eu chok ngasangas, pun aramas resap feioch seni man. Iwe meinisin pon chok. Iwe ir meinisin ra feino non eu chok neni. Ir meinisin ra for seni pun, repwe pwan niwiniti pun sefan. Amen. Ena 21. O, 21 era, io a sinei ika ngunun aramas ra feita nang, nge ngunun man ra feitiw fan pun? Iwe ina ena fos. Ion a sinei? Ika ion epwe tongeni prufini? Jises chok. Jises chok. Pun i era pwan me mwen ei fonufan i ena nom ren Kot. Iwe, i e feitiw me nang, i epwe pwan erenikich ika mi wor ngun, ika ese wor. Iwe, nge me ren Jises ese pwan wor. Iwe, sipwe nennengeni sefani Genesis 2, sopun 7. Okay. Genesis sopun 2, wokisin 7. Ma pwata iei u fen sossorei. I sopun Genesis sopun 2. Wokisin 7. Hey, it's okay, it's okay. Ina i si charamas we. All right. O, usa motikeri. Usa motikeri. Ita iwe, all right, iei usa motikeri. Keni ei chok. Okay, iei met a apasa Genesis 2 wokisin 7, era, mwirin Kot ewe Samon mi Napanap a fori emon aramas seni pun, punun fonu, o a usano non pwotun enienin ngasangasen manau. Iei usun manau a tori ewe aramas. Iwe. Aniwini Ecclesiastes 12:7. Genesis 2:7, Ecclesiastes 12:7. Okay, ka pwan mut ngeni chok Ecclesiastes sopun 12 wokisin 7, iei met a pwan aiti ngenikich. Iwe, kopwe chechemeni Kot mwen inisum epwe niwiniti pun. Pun a pop seni pun, pwan mwen ngunum epwe niwinno ren Kot ewe a ngonuk. Iwe, ena fosun Merika ina spirit. Ena e niwinno ren Kot. Pwe ina met chon Chuuk re chiakuni ngeni spirit. Ngeni ngun, spirit. Ewer, ewer. Iwe, ena fosun Merika, wewen me non Hebrew, ruach. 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 Wewen me non Merika, wind. Air. Ika breath. Ika air. Wewen me non Chuuk, asepwan. Ika ngasangas. Ngasangasen manau. Iwe ina chok met ena e niwiniti Kot. Iwe unusan e chok nom. E chok nom fan pun. Ese wor ia e no ia. Non puken Son, sopun ika wokisin? Sopun. Sopun 14, wokisin 1 ngeni 3. Okay, so sopun 14, wokisin 1 ngeni 3. Era iwe, Jises a ureni noun kewe chon kaeo, ousap noninen non nenukemi. Oupwe nuku Kot nge oupwe pwan nukuei. Mei wor chommong rum non imwen Semei. Upwe feino o amonnata neniemi. Usap urenikemi ei are esap ennet. Mwirin ai upwe feino o amonnata neniemi, upwe pwan niwin sefanito o angeikemi, pwe oupwe nonnom rei, pwe ia ngang ua nonnom ie, iei ami oupwe pwan nonnom rei. Upwe pwan niwin sefanito o angeikemi. Ina fansoun oukich sia tongeni mokututa asan ren Kot. Nge me mwen ena ese wor amokututa ren Kot. Ena chok fansoun nupwen Jises epwe niwinto, epwe tangei kich. Pwe era, mwirin ai upwe feino o amonnata neniemi, upwe pwan niwin sefanito o angeikemi. Met, kich mi nuku ena ika? Mei pwe. Good question, good question. Iwe, non pwan Jon ena chok pwan etiw won wokisin 6. Wokisin 6. Era Jises a ureni, ngang ewe an me ewe ennet me ewe manau. Esap wor emon epwe tongeni feino ren Semei me nuki. Esap wor emon. Esap wor emon. Ese ekekisimo epwe feino ren Semei ika me nuki, ika esap pwini. Amen, amen. Ika esap pwini. Wewen pwe Jises epwe etto, a angeikich, sia itupukuno ren Kot. Iwe, ika pungun pwe a fen wor aramas non nang me nukun ekkewe mwen aramas re manauta atun an Jises, ifa, atun an we mano. Iwe nge repwe chuen, meita repwe niwin sefanito. Met repwe etto fori nge ra fen nonnom nang. Nonnom nang. Ewer, ewer, ewer. Mei pwe good question. Ewer, e. Epwe met namotan ar repwe war? Me ika ngang ena, nge ua fen nonnom non nang, sipwe era ua nonnom non paratis. Iwe nge ika a tori an Jises epwe niwin, meni ngang upwe ereni Jises, Jises, omusano tipis, ngang upwe ne mo namwotiw, upwe ne mo namwotiw, kene mo, no. Ifa. Me won ei fonufan, me ren John, Daniel, ro chok kich ei fonufan. Amen, ewer, ewer. Ese akkarap ngeni ningen nang. Amen, amen. Pwe ir ra kan non ar vision ra kuna nang. Kot a mut ngeni repwe kuna nang. Iwe, me ra kan nenneno won ei fonufan, wesewesen ro chok kich ese, ese pwak. Me saramen ran me won ei fonufan, nge wesewesen ro chok kich. Ese karap. Ese karap. Iwe, ngang upwe pwan ina usun anoi ngeni. Ma Jises ese, kose mochen upwe ne namwotiw. Ewer, e. Ewer. Iwe kon fen a pwan, ifa, a pwan sopwei, Psalms, Kon Fen 6:5. All right, Kon Fen 6:5. Kon Fen sopun 6 wokisin 5. Wokisin 5. Iwe, iei met a apasa. Pun chon mano resap chechemenuk, esap wor emon epwe mwareituk non nenien sotup. Esap wor emon epwe mwareituk. Pwata? Nge ma sia nom ren Kot sia mwareiti, sia kinisou ngeni. Ei puke. Esap wor emon epwe mwareituk. Pun resap sinei met ika en mi nom re mour. Resap sinei. Ewer. Pun inisir mi chok mour fan pun. Iwe, ifa, no ngeni 88, 10, 11. Kon Fen. Pwan Kon Fen chok. 88, wokisin fite ina? 10, 11. 10 ngeni 11. All right. Ika pun e wor noumi Paipen, ami ekkana ouse drive, ika nonnom neim suki noumi puk, oupwe pwan fifitikich. Ma met era, 10 ngeni 11? 10 ngeni 11. 88, 10 ngeni 11. Okay, iwe, era. 88 Konfen. 88, Konfen 88. Iwe. 10 ngeni 11. Meni upwe fen nouni ewe, ifa, nei efoch pun en Paipen me won ei mecha iwe ese, meni ese unusen ar chiakuni ena puken Konfen. Mi wor ren 88 ese wor makkan. Oh, okay, okay. So, omusano ai tipis, kose mochen ka mut ngeni ei chok. So, 88. Oupwe kan mut ngeni Konfen sopun 88, wokisin 10 ngeni 11. Ewer, ewer. Ifa usun en ka fori manaman fan iten sotup, ifa usun ir repwe tongeni uta o mwareituk. Iwe, soposopoton ach iwe, pwan ewe wokisin rese tongeni. Ra chok momour non peiaser. Iwe, Job 27, wokisin 3. Job 27, wokisin 3. Okay. Ngeni ewe chok kapwan ekis fansoun. 27 wokisin 3, iei met a apasa. Ukukun fansoun ngasangasei epwe nom neuti, o ngasangasen Kot a nom non poti. Katon, era ngasangasen Kot a nom non poti. Chon Chuuk ra chiakuni ena spirit. Ena ngasangasen Kot. Iwe sa fen affata pwe en spirit, ewer, ewer, iwe en ngasangas. Ngasangas. Iwe, non nei en puken Merika era, and the Spirit of God is in my nostrils. So ra chon chiakun me non Chuuk ra angei ena spirit, ra chiakuni, ra ngasangasen Kot. Okay. A pung. A pung, ina a pung. A pung me ikena. Iwe nge ewe Foffor. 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 Met Foffor? Foffor. Acts. Acts. Foffor sopun 2, wokisin 29. Foffor sopun 2. Iwe 29, 34. Wokisin 29. Iwe, iei met a apasa. Ami pwi kana, upwe kapas ngenikemi o affata ochu usun ach ewe neo mi itefouno King Tafit. A mano o peias, nge peiasan a chiwen nonnom rech ikei tori ikenai. 34, pun Tafit esap pwisin feita nang, nge a apasa, ewe Samon a kapas ngeni ai Samon, kopwe mottiw nepenieifichi. Iwe a affata fichi Tafit esap pwisin feita nang. Iwe, kich mi sinei pwe Tafit masouen nang. Ewer. Pwe Kot i mi era the man after my own heart. Ewer, ewer. Iwe nge Tafit i masouen nang nge mi chuen nom won ei fonufan. Nge ngang, mi question mark menni ngang masouen. Iwe Tafit me ngang am pok aipwe kokkon non, ifa. Pun. Non pun. Aipwe witiwit. Iwe, ponuen, ifa, ponuen ewe kapas eis, a nom ia, iwe e asoso non pun. Non nenien non pun, non peiasan. Iwe, ese etta nang. Ese etta nang. Ese etta nang. Ina pwata ewe thief on the cross, ewe mi sona, esap tongeni an epwe feita nang tori an Jises epwe niwinto. Amen, amen. Amen. Kinisou, kinisou. All right, iwe, sipwe move on ngeni ach en oruan kapas eis. Ewer. Oruan kapas eis, era, ion a makkei ewe puken Rom? Ewer, mi ochena kapas, o, iwe emon, ese wor itan we. Ese pwan ei, ese pwan wor. Mei pung, mei pung ese fatiti. Iwe kinisou ngenikemi nge mei tika ese fat, oua sinei ami ia. Paulus e mak ngenir souneng Rom, seni Korint. Iwe, e mak non ewe 57, 58 after Christ, ei taropwe. An, ifa, an encouragement ngenir sounengin Rom. Sounengin non Rom. Sounengin non Rom. Iwe, mi wor, ifa, mi wor background information ren ei noun Paulus kei taropwe, nge mei och oupwe, ifa, ika pwe oupwe chok sinei, iwe pwisin no ngeni, research-ini, pun ita won internet, ritini. Pun ia nengeni nouch kei kunok, iwe a chok sisipitono. Ese ukkutikich. Okay, okay. O, mei pung, mei pung. All right, iwe, ai nuku sia tongeni move on ngeni ei aunungatin kapas eis. Kinisou chapur ren pwan om achema ren nouch ei kunok, at 5:30 iwe epwe wor ach break. Nge ei aunungatin kapas eis ai nuku kich mi ipwe chok mennapano wewen an Paulus makkei ei taropwe. Go ahead, go ahead. Epwe, mi wor, napengeni noun kana taropwe, mi kan wor mettoch re kapas eis ren. Iwe ewe sokkun mi fitikoko. Iwe e kan napengeni e kan mak pwe epwe address-ini ekkena osukosuk. Osukosuk. Non mwichefen. Ewer, ewer. Iwe e makkei ei puken Rom me, ika noun taropwe ngeni souneng non Rom nge e nom Korint. E nom Korint. Okay. Iwe ina pwata e mak ngeni Rom, puken Rom. Ina pwata e mak ngenir chon Rom pun e wor ar osukosuk me ia. Mi wor ekkewe osukun re, wewen chon ekkewe re Sus, re etto fan, iwe ra osukuna ngenir, nge e kan chok erenir pwata oupwe ne pwan ausening ngenir. Ausening ngenir. Nge a makkei ngenir nge e nom Korint. Ina. Okay. All right. Iwe, we have about 6 minutes before our break. Me mwen ach break, nge mi kuchunong pwan ei aunungatin kapas eis. Mi kuch. Era, pwata sia ita ngeni Jises, Jises, nge Paipen a apasa pwe itan Emanuel? Mi pung. Kinisou ngonuk en ke makkeito en mak. Ru popun. Nampa 1, pwe ina iten Jises me ren Kot. Ina nampa 1 popun mettoch. Sipwe rong, ifa, met, sipwe rong met, iwe nge e mak non Puk Pin, iwe ina popun. Pokiten Kot era. Ewer, ewer. Mei pung, mei pung. Iwe, oruan, won ach ei Paipen a apasa, iwe Paipen epwe pwan pukun finata, fatata. Amen, amen. Paipen must have the last word. Puk Pin epwe, usun anon emon won, me won ach ei radio station, ei Pwipwi Souneng. Ika ese nom non Paipen, iwe sap nuku. Sap nuku. Ika e nom, iwe pwe nuku. Amen, amen, amen. Ina. Ina. Iwe, as Christians, sipwe ausening ngeni anon Kot. Usun Peter me John, chon apostles. Non Foffor 5:29. Sa tun anneani. Foffor 5. 29. Okay, kapwa mut ngeni ei chok. Foffor sopun 5 wokisin 29. 9. 9 chok ika 29? 29. Era iwe Petrus me ekkewe ekkoch soukuno ra ponueni, am aipwe chok anneasochisi Kot nap seni am anneasochisi aramas. Okay. Iwe am aipwe chok fokkun anneasochisi Kot. Ina chok. Iwe, ina wewen itan Jises iwe. Iwe nge, ifa, me non Matu 1:20, e aporausa ngenikich usun an Kot eita Jises. 20, 21. Mati sopun 1 wokisin 20 ngeni 21. Iei met a apasa. Iwe nupwen a chiwen ekieki usun, emon noun ewe Samon chon nang a pwa ngeni non attan o a ureni, Joseph, mwirimwirin David, kosap nuokus om kopwe punueni Maria, pun minne a pwopwo ren a pwopwo seni ewe Ngun mi Fel. Epwe nouni emon at, iwe kopwe eita ngeni Jises, pun i epwe amanaua aramas seni ar tipis kana. Iwe ina, ina wewen Jises epwe amanaua aramas seni ar tipis kana. Savior. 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 Jises me non Hebrew, Yeshua. Yeshua me non, me i, kapasen Hebrew. Non en, use sinei ika Latin ika Jesus. Ina iei ika eto me ia Jesus. Epwe fen pwan Greek. Ina epwe fen pwan Greek. Ina kana si angei me ia Jesus. Iwe, anneani 23. Wokisin 23. Era, nengeni, emon fopun epwe pwopwo, o nunati emon at, repwe eita ngeni Emanuel, wewen Kot a nonnom rech. Iwe. Matu e close out-ini en gospel, e pwari ngenikich, ifa, uruon Jises, uruon Emanuel, a close out-ini en gospel ren, an Jesus a pwa ngeni ekkewe wanporon a era, "Peace be with you." Wewen, I am here. Iwe, Emmanuel. Emmanuel. Oh, iwe. Amen. Met ngeni auchea music a fakkun chiekicheno. Music epwe chiekicheno. All right, iwe, kinisou chapur pun sia pwan tonong ei non ach break non ei fansoun, ngang upwe kan pwan tingor ngenikemi, ousap mo suno ekis, ouse mochen stay with us and we will be back after this short break. Yeah. En chok noun Kot mi achengicheng. Mei wor fansoun non manauom ka ekieki pwe en mi namotongau. En mi mefi pwe aramasom ika chiechiom rese chiwen afannuk. Punuom a su senuk, iwe ka ekieki pwe ka namotongau. Ika aramas ra chok tongeok ren tufichum, nge esap ren ar ennetin tongeok. Meni ka pwan apasa pwe ua chinnap, ese chiwen wor namotei, pun ua apwangapwang, nge ngang emon mi ter, ngang mi namotongau. Well, I have good news for you. Kalesia sopun 5, wokisin 15, a pwan aiti ngenikich, nge Kot a finieita non an umoumoch, mwen usamo uputiw, o a koriei ai upwe angang ngeni. En mi auchea pun Kot a finuketa. Kosap mut ngeni om ekiek epwe ochu non ei tipom, om kosap nuku pun en emon mi kefinita me ren Kot. Iwe, pwan kinisou chapur ngeni Kot pwe sia pwan niwin sefan non ach pwan ei final session ren Paipen a Apasa Live, question and answers ikenai. Iwe, we are back and live again non ach ei program nge mi wor ei kapas eis mei keran post won ach ei Facebook page. Oops. Mut ngeni ewe kan chok upwe chok ekis pwan silent-ini ena mettoch. All right, ina a silent-ino. Okay, sipwe no ngeni ei kapas eis seni emon nouch viewers won Facebook. Ei kapas eis seni emon nei itan, hold on, hold on. Usano, usano. Emon nei itan Refanuar. Ai nuku brother Alex ina kopwe sinei. Emon nei Refanuach ika. Refanuach. Refanuach. Itan Tino ena. Oh, itan Tino. Okay, okay. Tino. Pwipwi Tino. Pwipwi Tino, okay. Brother Tino. Kinisou chapur ngonuk brother Tino ren om ei kapas eis. Ei kapas eis era met mei fen wor aramas ra fen nonnom non nang. Iwe ouse mochen oupwe pwan share ekkena wokisin non Paipen pwe sipwe pwan sinei. Ewer, mei wor si, ifa, si sinei porausen Enoch, porausen Elijah, iwe porausen ekkewe re manauta. Nupwen Jises e, ifa, e mano. Ekkewe kor ngeni nge first fruit. Ina, first fruit. Iwe ir re, ifa, mi pwan pisekin pwarata re pwa ngenir chommong me non Jerusalem. Iwe ren wokisin ina sipwap ngonuk mwirin ach ei show. Ika en mi chechemeni. Nge mi kan och ika ika chok pwan share pwan ekkewe fitemon. An Jises ewe a tota won ewe Mount Transfiguration. Iwe, esap eperiap pun Elijah, Moses. Elijah me Moses. Ewe ra pwan pwa ngeni. Elijah and Moses. That, era kich mi tongeni kuna me non ekkewe gospel. Non ekkewe gospel. Nge ekkena, Moses mi pwan pwa pwe ettanang fan inisin. Pwe a pwan angei an glorious body. Elijah e pwan ettanang fein unusuta. Pwan angei an glorious body. Pwan Enoch pwan unusuta. Angei an glorious body. Pwan ekkewe mi ma, ekkewe re manau, ewe first fruit, pwan angei ar glorious bodies. Wewen, repwe niwinto, repwe ne chok etto, pun nupwen Jises a niwin, epwe ponuno nang. Nge ir repwe pwan fitato ekkewe chon nang. Repwe niwinto in their glorious bodies. Amen, amen. They're not here to get back down into the grave and then come back out. Maybe, maybe. Iwe, ewe ren Enoch, ai nuku kich mi tongeni kuna me non puken Genesis sopun 5, wokisin 21. Ewe ren, hold on. Moses. Lon puken Jude. Jude. Ewer, eu chok chapter. Ewer, ese pwan wor fitu chapter pwe eu chok. Non puken Jude, Elijah. Let me just look it up. Ai nuku epwe chok Old Testament. Elijah. Okay, went to heaven. Elijah ewe fitata ewe chariot, eh? Chariot of fire. Okay. Second Kings. Ina. Oruwen Kings, sopun 2. Ina. Sopun 2. Ikena ia oupwe tongeni kuna me ia ekkena story, porausen ekkewe ra ettenang. Kinisou chapur ngonuk, re fonuach, Tino seni menni awe Merika. Seni Oregon. Seni Oregon. Iwe, mei fen och pwe sipwe pwan encourage-ini me chienach kei ir mi fitikich ikenai won Facebook. Ika mi wor ami kapas eis, pwan comment down won nouch ei live video iei. Ika en mi fen mochen kopwe pwan share nouch ei video, sia kan pwan encourage-ini kopwe pwan share. Pwipwi, ngang ua chechemeni nge sipwe nuki ach sipwe fori ei mettoch. Iotek. Sipwe mochen sipwe pwan iotek. Iotek. Semei Kot non nang, kose kan mochen kopwe omusano am tipis, am aua chok atapwanapwan me tonong ei oruwen session ren ei program ikenai. Kose mochen kopwe tonong non am, tonong non ei program, emwenikem. Tumunukem seni an Setan angang pwe esap osukosuka om ei program. Amen, amen. Non iten Jises Kraist aua iotek. Amen. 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 All right, iwe, back ngeni ach kewe kapas eis, niwinsefan ngeni ach kewe kapas eis, sia tik won kapas eis nampa 4. 4. Ei kapas eis nampa 4 pwipwi, era, kose mochen kopwe awewei Matiu sopun 15, wokisin 11. Wewen ese wor tipisin met ua ani. Iwe, ngeni pwan ei ese pwan wor itan. Nge fokkun kinisou ren om na kapas eis. Nge iei met sipwe ngonuk. Sipwe ngonuk met e mak non Pukepin. Pun ese wor namoten ach awewe. Pun kich nonno chok non puken Rom sopun 3, e chok era kich meinisin chon tipis. Amen. Iwe, sipwe, met wokisin we era? Matu sopun 15, wokisin 15. Iwe sipwe Matu 15, poputan 7, fetan tiw tori 11. Okay. All right, iwe, mut ngeniei chok. Iei met a apasa, era, ami chon nikatuputup, a fakkun pung minne Aisea a fen osini fanitemi. Kot a apasa, ekkei aramas ra asamonu ei ren ar kapas chok, nge nenuker ra wesewesen toau, toau seniei. A namot mwan ar fen ngeniei, pun ra aiti ngeni aramas forien aramas annuk, usun ita nge ai kewe annuk. Mwirin Jises a korato ewe mwichen aramas o urenir, oupwe auseningaei pwe oupwe weweno. Esap wor och minne a tonong non awen aramas a tongeni animengawa, nge met mi tou seni non awen emon aramas, ina minne a animengawa. Iwe apachano 15, iwe 16, 17. Okay, wokisin 15 a apasa, Petrus a ureni, kopwe awewe ngenikem wewen ei poraus. Iwe nengeni, Petrus mo nge e pwan emon ekkewe uwan pworu nge ese pwan wewe. Mei puke. Iwe pwan non ren Jises a pwan ereni, mwa met wewen ewe mettoch ke apasa. Met wewen. I think nge pwan ien, fen pwan, the good thing is, he came to the right person. Yes, exactly. Iwe Jises a urenir, ifa usun oua chiwen pwan wewe mang usun ekkewe nusun? Ousap weweiti pwe meinisin minne a tonong non awen ewe aramas a tonong non chukun kanan mwirin a tou seni non inisin. Wokisin 18. 18 tori 20. Nge ekkewe mettoch mi tou seni non awan ra pop seni nenukan, ina minne a animengawa emon aramas. Pun seni non nenukan a tou ekiek mi ngau, ekiekin ninni, nisou, mocheisou, sona, chofona, me eitengawa aramas. Ikkei ekkewe mettoch ra animengawa emon aramas, nge an emon epwe mongo nge esap mo tonu poun esap nimengau ren. Iwe, a fatochuno, e. Pun sipwe ekkan iei usun minen Paipen. Ika sia anneani eu wokisin nge sise weweiti, anneati fan. Anneata won. Sia kan ma chosani fetanei iai pwe. Pun Paipen i mi pwisin awewei. I mi pwisin awewei. Epwe tongeni an epwe awewei ngonuk me ia. Amen. Amen. Iwe, iei eu example ren ekkewe neni e pwisin awewei mettoch me ia. Iwe, sisap pacheita ach mettoch won. Epwe chok an Puk Pin. Amen, amen. Amen. Iwe iei sipwe ne tonong non ekkewe minafon kapas eis. Kapas eis. All right. Iwe sia tik won kapas eis nampa 5. Ei, sipwe era nge ei kapas eis sia angei me won YouTube. An emon, ifa we, emon ach follower won YouTube, itan Jamer Pius. Jamer Pius. E nom Merika. Iwe an ei kapas eis era, tipis mi monomon, mi mus me ren Kot? Kinisou chapur ngonuk Jamer. Kinisou. Ese wor tipis ese mus. Ese wor. Tiwenon chok ekkan sise omusomus. Ikkena ekkewe rera, tipis ngeni Ngun mi Pin. Nge non 1 John 1:9, 1 John 1:9, if you confess, epwe omusa. If you didn't confess, esap omusa. Iwe, ien met e apasa, 1 John sopun 1 wokisin 9, iei met e apasa. Nge are sia pwarata ach tipis ngeni Kot, I epwe apwonueta an pwon o fori minne a pung, epwe omusano ach tipis o nimetikich seni ach pungingau meinisin. E keyword e nom non ena are. Unusen en mettoch e anongonong won en are. Are si omusano ach omusomus ach tipis. Are sia pwarata. Are sia pwarata. Iwe, epwe omusa, he is faithful. Ena mi nom. He is just. Ena mi pwan nom. Iwe nge en chok, are upwe pwarata, are usap pwarata, ina chok a nom ngeniei. Wewe kiere nge tipis pwapwano, tipis mi monomon. Tipis pwapwa, tipis monomon. Ika pwe sia pwarata ngeni Kot, iwe Kot mei tongeni omusano ach kana tipis. Nge epwe ien, sisap ekieki pwe, ewer, Kot i mi wiri, i mi kuna. Nge sisap ekieki pwe, iwe, Kot i mi sinei ewe tipis monomon. Epwe chok omusa. Mei pung e. Esap ina. Sipwe etto ren Kot sia omusomus ngeni. Pun i, nengeni ewe, non ewe Pwarata 20, 3, 20. Iwe era, e chok kutta pen asam. Tia. Natun, satun ritini pwe. Pwarata sopun 3, wokisin 20. Pwan ina usun e chok pwan ai favorite Bible text. Pwarata sopun 3. Ewer. Ewer. Okay, Pwarata 3 wokisin 20, era nengeni, ua uta nukun asamom o fichifich. Are emon epwe rongorong mweniei o suki asaman, upwe tonong ren o mokuren, nge i epwe pwan mokurei. Are a pwan fichita, ewe pwan fichita pwan ewe chok fos. Are emon e suki. Are emon e suki asaman, upwe tonong ren. Amen, amen. Nge kopwe suki, nge ka invite-ini epwe tonong. Epwe tonong. Pun kopwe mo suki, iwe nge esap tongeni tonong. Epwe witi a era tonong. Jises tonong non manauei. Iwe pwap tonong. Amen. Met ren ukukun ena wesewesen tong me sufon me nin. Tipetekison an Jises e. Nge ewe emon ese pwan tingor. Ese. E chok wesewesen tinano. Ese tinano, pwe meni e nounou pakutang, ese mwaneno kewe pakutang. E pungu ewe asam. Ifa iwe, 1 Peter sopun 5. Ina. Nokun sipwe kapon no ngeni. Ai, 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 wokisin 8, wokisin 8. 1 Peter sopun 5, wokisin 8. Sipwe kan pwan anneani a. Nengeni o, mwa ita pwata epwe kan sinei fichifich. Era, oupwe amonnakemi o mamasa, pun tefin ika Setan, ewe chon oputakemi, a feifetan usun emon naion mi oruor, nge a kutta io epwe oromano. Ai, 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 ai. Iwe, ina menan ena, ifa, tipis monomon. Ika epwe monomon ngeniei, iwe nge i mi sinei. Nge ese chok, kesap era, o Kot i mi sinei ai we tipis. Pwe kopwe pwan chok tingor. Amen, amen. Kopwe pwan chok tingor omusomus. Iwe. E kan pwan wor emon era nge sise ereni Kot ren ach sipwe inform-ini. Ese. Pwe a sinei. Nge Kot e fen need kich ach sipwe trust-ini. Sipwe sinei sa trust. Because he's willing to help us. Yes. Amen, amen. Proverbs 28. Proverbs 28. 13. Ua met wor ren ewe chon pakutang ua. Ua pwan sani ena, esap ren sani, ren sani, ifa iwe, a wesewesen awewe chupwan. Ewer. Proverbs 28. 13. 13. Iwe, pwan ngeniei chok ei fansoun. Iei met a apasa, emon aramas mi opano an tipis ese fefeita non manauan. Nge emon mi pwarata o nikitano, Kot epwe umoumoch ngeni. Amen. Pokiten kese fefeita, pun ke chok fefetan fan om package. Ka pa feini chok. Iwe nupwen ka kan sinoni, ka confess-ini, ka poutano. Ka otunono, ka oturu ngeni Kot. Iwe ka free. Amen, amen, amen. Kese kan pwan mefi ena memef. No, itiwe chok ai upwe wata nouch ei men won en life assist. Kese kan pwan mefi ena memefen nupwen, for example, mei wor emon newe ngang ua wesewesen chou ngeni. Manauei mi riaffou ren ai songeti. Nge fite fite ier, me mwirin nge ngang mi chok komochu. Fetan, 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 iwe fan eu, Kot a pwan umoumoch ngeniei. Iwe a fis ewe angangen omusomus pokiten upwe rongorong kapasen Kot. Iwe, ua no omusomus ngeni ewe aramas nge mwirin ai we am omusomus fengen, usun ita nge och mettoch mei wesewesen pwinitekitiw wokom. Usun nge ua keran mefi ai, om ngaseno. Ai ngaseno. Wesewesen kitifefe. Iwe mwirin a usun ita nge ai pwan manaueni iotek, ai manauen souneng, ngang mi pwan mefi a improve-uno. Ina pwata mi namot ach sipwe ekkousening afanafan, ekkousening ngeni kapasen namanam, kapasen Paipen. Amen, amen. Ina pwata mi namot. All right, let's move on ngeni. Sipwe ani chok ew. 1 John 1:7. Oh, okay. 1 John 1:7. 1 John 1:7. Ka pwan omusano ai tipis. Omusano tipis ne pwan ai wata pwan. 1 John 1:7. Iei met era. Nge are sia nonnom non ewe saram, usun i a nonnom non saram, iwe sia chiechi fengen nefinach. Nge chan Jises, noun we a nimetikich seni ach tipis meinisin. Seni ach tipis meinisin. Amen. Meinisin. Mi wanawan, mi pwapwano. Meinisin. Nge ina epwe chok omusomus. Confess, omusomus. Epwe chok confess. Iwe. Ina. Ina chok, sia fetan. Iwe sia tongeni. Sia tongeni. Ai nuku pwan ei oruan kapas eis pwan seni chok ei aramas. Same person. Okay. Era, pwan chok Jamer Pius. Era ach sinei Kot nge sise nuku kich met. Oh, iwe, wesewesen kinisou Jamer. Mochomoch ach kei kapas eis, nge wesewesen konon non. Ua met. Ewer. Iwe, ipwe refer ngeni James 2. James 2, wokisin 19. Ei. Iwe, James. James sopun 2 wokisin 19. All right, iwe, iei met a apasa. Era ifa usun, ka nuku pwe mi wor emon chok Kot, a och om nuku. Ekkewe anu rochopwak ra pwan nuku, nge ra chechech ren nuokus. Me non ei era ekkewe Setan, ekkewe tefin. Ewer. Re pwan nuku nge ra chechech. Chok nuokus. Wewen pwe ina. Kich unbelieving Christians. Kich ekkewe unbelieving Christians. Nge si mochen sipwe believe. Sipwe ani an emon we iotek. Help my unbelief. Amen, amen. Ika sia weweiti met Jises epwe wato non manauach, iwe, sisap mo fan eu ach sipwe, sisap tingor Jises epwe tonong non manauach. Nge mi fat pun sise kan weweiti met Jises epwe wato non manauach. Epwe wato kinamwe, to ekkewe fruits of the Spirit. Ewer, Karatia sopun 5. Ina, Karatia sopun 5 wokisin 22. Nge ika si sinei pwe epwe uweito ekkana, Sisap tongeni ach sipwe erana. Sipwe chok, ifa, sipwe chok fori met sipwe apwonueta ekkana kapas, anon Kot kana ren. Ewer. Sipwe tur. Pun Kot i mi fen apasa non nei Paipen. Non ekkei fansoun sipwe tur. Nge sipwe chok pwerano. Pwan uta. Ifa itan, Proverbs 24, wokisin 16. Iwe pwan Son ifa itan, 2, Son 2. Aewin Son 2. Proverbs sopun 24 wokisin 16. 16. Iei met a apasa, era, pun ina we ika emon souneng, ika emon chon pung, a turuno fan fisu, nge a chok pwata sefan. Nge feiengau epwe tori ekkewe aramasangau. Re chok turuno fan ei, no foch. Chopepeno. Rese chiwen pwata sefan. Nge pwata fan fisu? That's a perfect number, huh? Pun e chok era pun nampa fisu en perfect number. E chok era pwe epwe perfect ach pwata, epwe. Ewe me nampa fisu e sisinnata complete. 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 Usun me ewe, ifa ewe, nepoputan nupwen Kot a fori nang me fonufan. Iwe, fonufan me masouen non, iwe on the seventh day a asoso seni an angang pun a complete. Ina. E fori fonufan me nang pwan non fisu ran. Iwe, kose mochen upwe kan pwan sotunano ngeni ekiek ngeni Jamer, ach sipwe kan pwan anisi ngeni, ika pwan ngeni nouch kei viewers. Ewe wokisin sia anneani, ewe puken Semes sopun 2 wokisin 19, era nge ekkewe wo timon. Ika ekkewe wonu nge ir mi nuku Kot nge ir mi chok chechech. Me ikei ia sia kuna ian ei mettoch nuku e ukungau me ie. Wewen, ika sipwe chok take it back a little bit further, eh. Kan ion neich aramas versus ekkewe fallen angels me Setan, sipwe kon fen watte ach nuku Kot. Me ika ua compare pwisin ngang ngeni Setan, ika ngeni ekkewe chon nang, ese karap pun Lucifer mi kukkuna Kot. Mi witness-ini an Kot fori manaman. First hand. First hand. Iwe, pwata ewe mi fen kukkuna esap fen nuku non nge mi wor ei mettoch e lack me non an Setan ika non an kewe fallen angels nuku Kot. Ese wor ewe manauen anneasochis. Ina pwata Semes a apasa non wokisin, ika 20. 20, era, nukunuk nge ese fiti foffor, iwe mi mano. Mi mano. Iwe nge ai nuku me ikenai ia an Setan me ekkewe chon nang nukunuk a pwan ukuttum me ia. Pun ewe ir mi nuku Kot, they know he exists because they've seen him before, nge ese wor ar anneasochis ngeni. Ina ia. Okay. Iwe, 5:56, a chok nom fitu saingo minich iwe, pwan ifa, ne soponon ika sia tikeri soponon ach ei program, but Ipwe pwan wanong en. Okay. Ephesians sopun 6, wokisin 12. Ephesians sopun 6, wokisin 12. Ei ren ach ifa, ion nei si fiu ngeni. Ina, nupwen sia, ifa, sia era si sinei Kot, iwe nge met, si sinei Kot, are si sinei Kot. Pungun pwe si sinei Kot, are met. Efisos sopun 6 wokisin 12. Wokisin 12. Era pun sisap maun ngeni fituk me cha, nge sia maun ngeni ekkewe anu rochopwak mi nom fan nang, ngeni ekkewe anu samon, ngeni ekkewe anu sor, pwan ngeni ekkewe ngunungau mi nemeni aramas non ei fonufan mi rochopwak. Ina pwata sisap pukun ach pochokun. Sipwe suri ewe chon. Amen. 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 Jesus Christ. Nouch kunok, ukuttum. Mei pung. Mei pung, iei a 5:57 ai nuku, esap chuen tongeni ach sipwe pwan ani en ew wokisin, kapas eis. Kapas eis. Nge mei fokkun, mei chok auchea, mei fokkun auchea ach sipwe, ifa, sipwe akkanneani Paipen. Me won ei show, sipwe chok akkapasa ei. Pun iei Paipen a apasa. Amen, amen, amen. Iwe, mei namot om kopwe annea Paipen. Esap chok ren met sia erau, epwe ina chok a naf. Apw, kopwe moni noum puken Paipen. Paipen, ka pwisin study. Ika wor om question, ka kapas eis. Amen, amen, amen. Mwareiti Kot. Amen. Iwe, mei pung a 9:58 iei. Okay, 5:58, I'm sorry. Epwe ne kan pwan iei, ukutiw pwan ach chiechi fengen ikenai. Ika pwe mi wor om kapas eis, kose mochen makketiw won ach ena live video, pwan share nouch ei video. Sipwe pwan asopwano ach chiechi fengen ren iotek, ngang upwe kan tingor ngonuk pwipwi, ika kose kan mochen kopwe ne asopwakicheno ren iotek. Ewer. Sia iotek. Semach Kot won nang, kinisou chapur ngonuk ren met ururun ka mochen aipwe niapeni ikenai, ka mochen aipwe sukun neni, nom rem am meinisin pun aipwe reno, aipwe sopwei pwan am study-ni moniom, study-ni om kapas. Iei am kinisou, am mwareituk, am omusomus, kinisou chapur non iton noum Anamon Jises Kraist. Sia iotek, sia mwareituk. Amen. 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 You're listening to KICH 630 AM Hagåtña, Guam. Mati sopun 4 wokisin 4. Jises a ponueni, A mak non ekkewe taropwe mi pin, Aramas resap manau ren mongo chok, pwe ra manau ren iteiten kapasen Kot a apasa. A fokkun auchea ach sipwe nuku met mi wesewesen mak non Paipen ika non ekkewe taropwe mi pin. Nampa 1, ach sipwe wesewesen anonga ach mokutukut won met kich mi kuna non Paipen. Iei ach ewe program Paipen a Apasa. Ach ei program sia anonga won met mi mak non Paipen. Fitikich non ach sipwe sopweno me kaeo fengen met Paipen a apasa. Iwe pwan nepwong annim sefan,